Kiambote kieno kwa yeno onto no kangu wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa ndekeno mono wa kundeno mono wa ntekoloeno madi ya masamba manga sengenina yimono kikilondo yon Kongo watu makuza kudisunzula mnandinga ya kikongo iluvene mbotezeno Nkongo mya Kongola Nkongo mya Kongo RDC Nkongo mya Kongo Brazzaville vo Kongo diafwa Nkongo mya Gabon ye Nkongo mya onto no konto vana konko tubaka mene lutambula mavimpi meno vumbote zeno zitukili kwa mono weno mpanyi mbote zame mpezele diaka kwa tata ngofo malunda mandontoni tata ngofo malunda mandontoni yani unakunanti ya Kongo RDC infidi sidimbo tezani zitukili kwa mono mwanani madi ya masamba manga sengenena mukikongo kikilu izolanga tuma mokene na kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvuidi mbuta inkumbu zetu zozo zina yentasa kikilu ntasa ya mfunu idina vumono madi ya kina vuyatoma baki sakivo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvuidi mbuta yatoma kuza kudisunzula mnandinga kudivuila kiliangani kokanti yami yatoma kudivuila idina vo lulendo kikilikalanga lwa kina yatoma longoka ndinga vata yao yoyompe yayizila mpasivu mnasusu kaka empangizame mnasusu aleke mnasusu wana mnasusu nkangwa ontono wa Kongo pasivo tuavo vange ndinge tukitulendio mwenanga ntoniko Kongo diantotele yeto yaya idinavo kevena mvambani kompila vovela kwanikake kikongo kiswaswa na kante kikongo kikongo kimosi kwanikaka kina idinavo yeto aonto no von Kongo kaka wina kwa mono pangi kaka tuina ingeta idinavo yatoma kuza kudisunzuluila munandinga ya kikongo ngizidi wa mpasivo to antike moko keto moko kinovava mpasivo kiatuvana kakingangu mpasi kiatukie siso meso yeto akento yeyeno omayakala yeto onto no mpasivo to bakila vokaka engango emoko vaki antikidi kiakala kwani mwana yakala mosi wakalavo wafuile ngudi kanti muna wolo ziezitu waonto no katanga mpe esiko landi muna ngolo kaka zaki mwana yakale ngolo za nzambi ka lenda mpe luzingu lwani kena kwani luzingu lwa yingi kovo mvuama owo luzingu lwa vava kwani kanti oze unaenjwandi kefitilanga unaile kwa yani ya onto no munankati kwanzo yatoma singama ingeta waukina vungudi wafwa ngudian leke wau yuwasala ngase ngudiandi yani okuntadilanga yani okunlandilanga ngase ngudi wa mwana yakala wa osantu kidi okuminiki kilutoko ngafu enempe osompa kanti mwana yakala ake sompa ngakakako ongudiani wau utakudibangika kanti ongeye ngafete sompo anki kutasompela kaka yani vo mama ntangwa kayafueneko onge ngafete sompa kaka yani vo mama mono ntangwa kayafueneko vo ntangwa ifuene sompa kwa mensompa yani ngudivo owo ngekinavo unaenjwa kuya onto no mnanjwa kuyafuana onkento olendi baka kwa konkento kanti kinavo kuzoele ntete komono bosi kuvavila onkento ongudiandi ngudian leke kuna njwa nzambi kesambidilanga mwana nkento mosika mono kwa kuna wambote lo sempelo avienga wambote yani vomono njolele wasompa kaka omwana nkento ndo aina tusambidilanga yani njwa nzambi mosi yani mwana yakalavo mono ngati zolele kwani kwameko yani ngudiandi vo unsompa mwana mbote kena luzitu kena walemba wazola mpe esambu kina vongudi vovele kaka mwana yakala mpe uzitambuluila bazola nene yo mwana nkento bazola nene kwa uyo mwana nkento enjola ke yantikanko yantikidi mayantikidi wa unzola yantikidi vavana kina njola ya yantika mwana yakala mpe vangide ngolo zaki mwana yakala mwana oyakala kikilundo kalanga vo yakala babokelele yakala diampoena ngolo kafete vanga mna sompo nkentwani ovangidi mpe ngolo osompele nkentwani nkentwe zikota mnanzo
Kyongolo mwana nkento ndo ayuna gwete kwanikaka wankatu esalu yanzo kazeyo kwaniko kaze esalu yanzoko yakala kaza yaoko kinavo yakala sala kesalanga yani mwana nkento kunzo kesalanga wazolo lusambulu kembi kwaniko kwa muna muntu kansikelu lensa vyoka ngapendilo kwa maonzo no mambo te kwaniko eto wantu kansi kama lenzi sa vyoka nga ndiluko voma vyokele ndilo kediambo teko mwana yakala mwana nkento wazola esambila kediambo ko yakala vonsiuka utekele omwini vo utekele vonsiuka basi kamene oyakala okuba mene wele kwani kusalo onkento ko kesala kyongolo molo ankankata enzwanya nkatu kekalanga kazeyo kubika ko enkutu yakala kazeyo sukula ko kaze goma ko kaze lutsa veloko muna inkuto isalu yanzoka kaze ko nkatu kwanikaka ketula ngenzala muna moko nkatu kwanikaka kenena wambote vanalose kantitu ekilu kento kikilu kyankati kamunzo nkatu kenaki yaoko kyongolo yakala vova ikidi wele kusalu yani lyaka okuba mene wele kwani kunzo nzambi wakuna nzambi mpe wele kobakila wana kento aboli bibe kwenda nga koncho kwa lumbu yani voele kusambila wana kento ya ina bele kuna nzwani benda kunkubikile nzo bavanga maonzo no balamba benda kuna zandu basumbele kwa beza balamba ana kento babole bekwenda kunsadilanga esalu yakala kaze kakavo nkento ani osalanga esalu kyongolo yakala fuluke esalanga yani imfumu kuna fuluke akina kesadilanga yani yonchuka ngonde yani yofitanga wantu nzimbu wau yakala kyongolo wayizanga yenkutwa nzimbu munankati kwanzo onkento kaze yoko watula yokuna nchamfulu wa onkento mpe yakala kaze kakavo onkento okubika ngenzo onkento ovanganga maonzo no munanzwawo yakala vonkokela ifueno vutu kidizigwana nzo ya kubama maonzo matoma madia malamba matulu akala vana meza oyakala mono kikilo nkento yatoma bakatala kake enkuti yatoma sukula yatoma gomwa enzo ya mbote yatoma singa kwa kukikilu mambo temena kyongolo mwana nkento ke yandikwa niko vanga ngamu molo ankankata molo kikilu wananya mpagizani zanzwa nzambi kabaka bekuza kunsadilanga kediambo lumbu ya onzo bekuiza waluaka lumbu kimosi bayanchikidi kombo lenzo bakombo yavu unu enzo tufete kombo lampe kuna nchamfulu kadi kuna nchamfulu ketutoma kosimba wako batunta ele kwa yakala kuna nchamfulu bamwenevu ntaku inako zita ina kediambo konsaku inako zita ina batunti do abatale mpile ya mbuba mya nzimbo kadi mbuba mya nzimbo yavo ululu wa nzimbo wa umwamukati kwanzo twabaka voke tubakiko yavo ketusimbi kotuyambula bavutu iti basadi bavangi desalo kyao bakele vanga bavutu yele sisensabi kuna kwa yani vuide onzo kuna nzwa nzambi ya ubele kwao wabalwa balweke kwa kuna yavo omoso yantikide mama mono antide wao opapa maladi kena nga tufuete nga nzimbu kikilungi na za mfuno lukaya lumosi lwa nkama ya dolari nanga dolari vumuna mputulukezo dolari munaki falanse dolari wao nga lukaya lumosi lwa nkama nzolele yani mono antide wao kine nzimbu ko kyongolo mwana nkento ndio kaze okovo yakala nzimbu katula munanzo ulolo wa nzimbu katula munanzo banlundisa kuna salo izao zina mtsuka ngonde ke fitango wantu besada kento kaze oko yakala kakaza yavo nzimbu ngizidi zao mtuwekele umozi diakawizi dianivo mama mono antide wao upapa ngaka fete vutuka kuna vata wao
kina enzimbu kongandlenda kumvana enzimbu yani vo kina enzimbu koluvingila kaka nsukangonde mono papa okumvananga ipapa wa uyakala diani papa okumvananga enzimbu wakinavo kamvene nteteko kinampe una ikuluvani nako luvingila kaka entsukangonde kediambuko bele kwao baba enda mnanjila yavo ndio mwana nkento kikilumfuya mbikena yao kokoto mpekena ululu anjimbu tumwene mwamuna kikilu yandi imamo moketa kutuvovese kavingila tufute kunsongesa vo yeto tutomenezayo mama lumbu kyalanda mpebezidi bele baveno mpenchabi kuna kwa mfumwanzo yani kuna njwanzambi kaka yawawole mpebezidi waba bake yinkutu mpeka basisi la basukula ulolo wa yinkutu bezidi babakidie enzimbu bamenetula munafunda ya yinkutu batudidi munafunda ya yinkutu yavo mama kinavo yinkutu yingina ketulenda yoniki na munamoko kotuele kuna nkoko onkoko unavana mbela mpasivo twa sukudile yinkutu yoyo kuna nkoko voto mene bositukuza gyani kilo kwako yani voe ikadiambuko luenda wabaenda kyongole yinjimbu za onsono bamona kunanti ya mfulu bamine nata ya waole ba tudidi munafunda lwako kwa kuna bataidi bazengese kwa undilu ketinkavata ketinkanti baenda bataidi kwao yenjimbu oyakala kaizanga munankokela kadi oyakala wizidi munankokela vo wei tufite vangila kalua kangavo kadi welenge kalavo ele sumba nga kafete kwenda kunake kwenda fitilo ante njimbu ele sumba kalavo enki papela ya ina mpasivo kamanti na munakalo wakalwako kunjo katuntanga katalanga kunancha mfulu kwankatu njimbu kwankatu njimbu ubokele unkento onge mame okuwakuncha mfulu enkutu yakele kwakunga kumwene yokwenivo mono kimwene kwa menkutuko kumwene kubakidile kwako kwako vo kibakidi kwa mele kwako vo wa kumwankia mambo bayanchikidikaka tuntana emfinangani wau ziyanchikidi okuiza nkiamazu nkimi yani vo muno lekwa ngita vavo mwamu ngawei lekwa muno ya sueko mwamu akita kyo mmona ko yani nkento nkalanga yani ngita gyuvula kita vovavo kazeko muna wei muno yani yomono kaka itukalanga mwamunzo omfinangani ziyanchikidi vova keyandi kaka kuwau ngalu yuvu inimpedi aka kwa wana makento bo babole bekuza sukulanga bekuza vanga maonzo mamunzwe yakalo yutu kideni vo nani kumo kuza vanga yani vo veneyo wana kento babole banjwa nzambi ankento akubekuiza ngoku akubesukulanga belamba nga besingikanga enzo maonzo no mevanga mamunzo aku yawo bevangila yawo bevangila mo kinkento ame kwa vo keyandiko wana makento bekuiza nga ayuvula ngonkento yani vo yawo bamvo vese vo inkutu kuna nkoko bele suku dile inkutu lulanda ngokunkoko kebena koko wana ndumba bataidi yenzimbu wao oyakala kina vo njimbu zazina kezandiko zasalo kuna kesadilwanga oyakala atwasa mmoko wavana kyafoko kela vo yakala waenda kunaboloko wakoteswa munaboloko mvukumi kazengelwa okoteso munaboloko kumakya mbumba idina vo wau emoko luidikyo kanti luiza wau mpasi voto abakelongyo vava yoyeno akento yoyeto akento yoyeno wana makala bevovangavo vo wantu awole basompanene bakumini vo muntu mosi ke waunako otu kwenda sompaningi tufite zayananga vena yempeye wantu ankakavo osompanene utatala kikilu onkento amendi ovo invovese diambu kena imbumbako
oyakala diame dio mpe vo involve diambo kena embumba ko kanti vo diambo dia salo lekwa kwa tu kidikia ukusalu vo kia salu ke kia ko wizidi kia munanzo ufite vovango wa wonkento mtendi vova vonkento mpeke kuma kiandiko yani kenkwa kumako kadi entsaku ya nzimbu ya iza kota munanzo onkento kazaya oko oyakala kamvove sako kanti mpe kundambwa nkaka nkento mpe nkwakuma muna wei kadi kazaya vanga kaka konto diamboko munanzo anti maonzo no wantu akumbazi baiza mokumvangilanga ivava na wau isekabaka menevo sinkwakuma kadi kele kalongo ka esalo kuna nzoao enzimbu zazina yani moswadi zomona kazadi giwako kanti munakondwa kwa longo ka esalo yidina voyeto akento ketufuilanga kaka mvuatu ketufuilanga kaka make-up ko unulumbo lumbu voke tudi di make-up ko kikuza vanga video ko luantala lumbu voke tudi di make-up ko kivaika ko yamoneka ketufuidi kaka zala mnamoko ko zala ya ndandala ngase satana ketufuidi kakele ko yoyo ko tulongo kanga wakadi tale mambo mezikubabuila munankati kwanzo oyakala vanakene na yembebe vanakene na yekuma yani wizidi yenzimbu za yingi munankati kwanzo zilendi kunata unazanati na mpe kuna boloko kaza isa onkento ko akizeko vovovo yani kaza ya onkento amevo involvese ontima duku ke kala wao vo involvese kwa wantu mbeke vovavana wa sekituzeko kanto yeto kina vokamatu luaki dinteteko tubakila vongango onge wa mwana nkento kalanga yengolo kani kutukuze salasalu ya munzo akoko kanche sukudiako ke muntu aonto no kofete diokota enzo ako ke muntu aonto no kofete ko singi kila yokadi kuzeko nani utakota munankati kwa nzo ako nani osinga kuza kusotolele lile kwa kiambi munankati kwa nzo ako munakomwa kianki munakondwa kwa nduenga za kilukento tufete kalanga yenduenga yeto akimama akinengwa munankati kwa zinzo zetu kulenza kote sanga konzo muntu kuvuezi muntu konzo muntu kaka kuvuezi mwana kina dibundu dimosi tusambilanga tomene kunzaya kikilo dibundu dimosi tusambilanga wow ongudian leke mpe mwana yakala seinkwampe amambo yani kamona kakavo nkento ndio wambote maonzo mpe matoma kiongolo owo ogwete wa kento ke utadilwanga kaka vandoseko muna maonzo no muna kolo dimakadilanga vo ankaka zetu ngudi zetu masemetu kina basompananga kafete diata ntete vana belo ongeye kutu utazolwa kuze ontete kovo nengandi monoketa zola monoketa fuila kantiani utadiata ntete vana belo okalanga kayuvula empila mwana nkento ndio ke kadilanga awe inzamia mboteke na miao awe yoze sale awe kanda diani we dinina maonzo no oyuvu idintete boske kuza sunzuka wayeto unu kya kikina vu kya kuma kwa nifu nganta kyo velele unu o sonzo ene yo lekwelo tuti dio didi mpe kaka mnadumbu kya kimosi dituta mwena empasi zampile yae yidina vo kwa yeto aonzo no yekento yema yakala watu sompa nanga watu zola nanga tufete zaya nanga ondi oyo ngita baka nani muntu vonkuya nani sisa vo muntu wow ongeye mwana yakala wizidi enzimbu munankati kwanzo onkento kazeo ko nzimbu ziilu onkento mpe kazaidi wokovo nzimbu zinomo wana saluketi wantu adibundu mpe baizizo mona wabandlombele nzimbu yani vukine nzimbu ko kadika zaidi wokwani kovo nzimbu zina enzimbu ziilu mukondwa kyanki kikondwa kya mboke nino vovo kikilonto madiati langa vondoeke vo mono madi ya masamba iwa wowo kikilo
yivovo ntoma diatilanga vo nkento yakala lufete kalanga yembakisilu yembokeneno. Wow, kele bakalavo ye moke na be moke na kele bakala yembakisilu ya wawole ediambu dio dikadia dikubalu akilako disongelevo kabaze moke na komunankati kwa nzwao disongelevo kebe kalanga yembakisiluko omosi vovo vele mosi di mosi ondu no votelevo ke wauna kwa ngwiza nikikala ku idinavo kinavo munanzo ngwiza ninkatu imambo momo mekuza kutulua kilanga yidina vutu bakila vwingangwe moko kya kikikilu moko kya ludi vana bamvene kyo kya ludi kikilu moko inakuiza moko kya nkakadiaka kina kaka kya mpile ya ebosi nkuiza kya udiaka kyo vovela yidina vo kwa mpangiza miza onsono za kento yemaya kala tubakila vwingango konsondo unayo matu owidi konsondo na unayo ntima olundi didinavo mfokwele kwa movava vonzambi uzola odiaka bosi tukuiza diaka to amokene na emoko yankaka mpati vo yatizibula kaka engangu yatizibula meso vodi lua kidiwazaya weyi ofete vangile dio diambo aya wadio kala kuna kwa madi ya masamba manga sengene na munakimvuka kieto kya ndinga zetu ya wakyo kale moko kya mpile yoyo wawo mono wawo vava we mfite vangila idinavo kwa yeno ontono lukundanda utata nzambi vozola odiaka bosi tukuiza diaka mpasivo twa zangu na kaka endinge to kikongo kiako kiangani imono ndo ayumadi ya masamba manga sengenena yatoma kuza kudisonzulula munandinga ya kikongo idinavo mbote zeno kwa yeno ontono yema kandameno tata ngofo malundama ndo ntoni mbote za kuyekanda dia kudia onsono idinavo yoyo lutoma sala ndambi vozolao bosi tukuiza diaka yoyo